guys, mo ni siya guys si Kasumok. Nakita ra gid mi guys, nagkuan mi karon diri nag-collab. Collab with Marat. Yes. Ang dalan mga marats padulong diri sa Burias. Grabe ka lisod. As in lisod nga patungas. Dayon rough road pag yun. More than siguro mga 2 kilometers nga kuan. Nga rough road. Nga kuan yun. Patungas pag yun. Mao yan ang dalan diri. Dayon pag ang napag yung mga istaka ng uban, dayon lalom ba, lalom. Mga na nga, og imong sakyanan naka-lowered, dili gid siya kasulod di ani. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy, happy, happy birthday. Happy, happy, happy birthday. Happy, happy, happy birthday. Happy birthday to Tatay. Happy birthday! Birthday, Tatay. Blow. Dali. Yay! Happy birthday, Tay. Happy birthday, Tatay. Happy birthday, Tatay. Happy birthday, Tatay. Tulong pa si Basti. Tay! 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 Okay, 1, 2, 3. Ganina nanguha mi kuan mga swaki. Hi mga marats. Unya, lami. Murag balot to eh. Yeah, ikagagang oy. Ah, pritis oh. Dere sige. Bumili siya nga hungit. Hello mga kaspirgan. Kan. Lagi pagkuan. Ngit-ngit na guys pero maklaro pa mi. Ibig sabihin, puti pa mi. It can creep up on you once or twice. It's always lurking in the darkness, but it ain't pretty when it comes to light. Seasons change, feelings rearrange into something that you don't recognize. The fire's gone behind your eyes. Ooh, you don't love me like that no more. Ooh, you don't love me like that no more. No, no, no. Mas maganda pa sa iPhone. Ayaw man nireklamo, kalibangon na. lang. Dito kami rin sa... Hoy, sawadi ka. Lang. Unat da. Bye. What is your name? My name is Ngugi. Apply con ngon. Taga-ari ka tinatuwa. Africa. Africa. Kanas kay takla. Magtarong nagkakilala lang istorya. Busod rin ba? Kahit tutulog. Keep it from